Wel, mae Ddolig eto, a dyma ni yn gorfod dewis cardiau. A mae'n ormod o ddewis, mae'n dweud y gwir. Cardiau Cymraeg, mae'n wych. Dyn ni gyd yn gyfarwydd ar darlun traddodiadol o'r Dolig, Stafal, a Mair a Joseph, y Doethion a'r Bugeiliad, a'r Anifeiliaid, a'r Seren wrth gwrs yn disglair uwch ben y cwbl. Ond be den ni ddathlu go iawn? Mae yna ddigon o resymau i chwalu'r syniad traddodiadol, y darlun yna o Iesu'n cael ei eni mewn stabal. Mae'n bosib i fod o wedi cael ei eni mewn tŷ. Ac yn sicr ddaru Mair a Joseph yn cael ei gwrthod gan res o ddynion oedd yn cadw gwely a brecwast neu westy y Methlem. Wnaeth y Bugeiliad a'r Doethion i'm ymweld â'r teulu bach yr un pryd, a does na ddim tystiolaeth sicr mae 3 gwrdd oes o ne. Does na'm tystiolaeth chwaith, mae'r Rhagfyr y 5 ar 20 oedd dyddiad geni Iesu. Mae yna rei traddodiadau Cristnogol yn dathlu eni o ar Ionawr y 7. Ac mae yna tystiolaeth i awgrymu mai falle yn y Gwanwyn neu falle Medi neu mis Hydref gafodd ei eni. Mae'n reit sicr hefyd i fod o wedi cael ei eni yn y flwyddyn 5 neu hyd yn oed 6 cyn Crist. Cyn Crist. A dyn ni'n sôn am y geni gwirthiol, ond o'n e'n byd gwirthiol ynglyn â'r geni ei hun. Felly os yna unrhyw beth ar ôl i'w ddathlu? Oes, yn sicr. Mae'r Nadolig yn hatgoffa ni o rei o wirioneddau mwyaf rhyfeddol yn ffydd. Y ffaith fod Duw wedi'n caru ni gymaint a dod i'n byd ni fel dyn, i farw troso ni a chynnig bywyd newydd i ni. Y peryg ydy yn bod ni mor gyfarwydd â'r stori draddodiadol, yn bod ni'n colli golwg ar ryfeddod be ddigwyddodd go iawn. Fod y gair Duw ei hun wedi dod yn berson o gig a gwaed. Geni gwirthiol, medden ni, ond mi ddigwyddodd y wyrth rhyw 9 mis ynghynt, pan ddaru'r ysbryd glân ddod ar wirydd ifanc o'r enw Mair, ac wneud iddi ddichiogi. Dyna oedd y wyrth, ac ymateb Mair i'r angel ddwedodd be fydd yn digwydd iddi oedd, sut all y fath beth ddigwydd? Dwi rioed wedi cael rhyw efo dyn. Ac oedd rhaid i angel perswadio Joseph hefyd fod gwyrth i digwydd. Yr angel ddeud wrtho fo am alw'r babi yn Iesu, a mi fod o'n mynd i achub i bobl o'i pechodau. Dyma i chi'r newyddion da dyn ni'n ei ddathlu. Mae'r plentyn bach gafodd ei eni Methlem ydy Emmanuel, Duw gyda ni. Mae yna lawer o bobl yn dadlau mae gwyl baganaidd wedi mabwysiadu gen Gristnogion ydy'r Nadolig. Wel ia a nag e. Mae yna wreiddiau paganaidd i lawer o'n traddodiadau ni, clychau, canwythau, coed Dolig ac yn y blaen. Ond nid tarddiad y traddodiadau sy'n bwysig, ond be di hyrwyddocad nhw i ni heddiw? Bellach mae'r Nadolig wedi troi yn ŵyl faterol, seciwlar. Y cwestiwn mae rhaid i ni ofyn ni'n hunain ydy, be di'n hymhellion ni dros ddathlu?
Hwyl secular, gwreiddiau paganaidd, dim stabal, falle wir. Ond mae'r Cristion yn dathlu genedigaeth Iesu am fod Iesu'n newyddion da. Mae'n newyddion da i'r byd i gyd. Am fod pob un ohono ni angen maddeuant, mae gynnon ni angen yn hechu. Dyn ni'n goleuon coed dolyg yn cartrefi a'n strydoedd, a mae Iesu ydi goleuni'r byd. Fo, Iesu, ydi Duw i ni bob amser. Fo di'r un sydd yn cyflawni addewidion Duw i gyd.